di nampur nami di pertikanon nung alas orang nami situtu di mana di nama jakon aja lo pasu-pasu kalau lo kesarikan makin lain nami itu iboto nami mana iboto nami nang jadi parumenmu mana ayak kamu nang jadi hela nami dia salani naburu di pertikenon sisa datangnya mahita tujulono asa anggiat di parumenmu dohot hela nami dabo akan naliluan Jepang akan nanjalanan sawan dari dok nito tua mani dokon tu bola inna tu basikoro nitonga ni di dolok purba tua tu buah nana tua boru mai no amu mai saur batua tarlo bobi ma ina boru nami ador haduka tugu di horbo ador hatiti tugu di lubuk neng satu rumah tua ma labur nami payu di aupo ono tu somoni pet na bui terpasat tani songon ulot sama las marokani labur nami dah terpasat ya man pasahat bahan man nah jadi mau lihat mah kalau tuh hatta di pertikenon mengalas orang di situ tuh terlalu lima di hamuna kedua jadi si orang kami itu gak mau kedua di pertikenon di hari di hari kanon nunggu tuh bisa kok kamu perdok sari bambu marhiti hendak kosonai marhiti siani tanyang nami mai itu ngate di betah asa anggiat dong mardi jalan kamu rumah tanggamu asa anggiat di rumah tangga nasea menjadi boy jadi situ rumah dan jalan boy maniroi bisi alani perjuru mah tu ibu toko sawati pulau tuat atakku di bawah nami di hobi toko hasian omna ilokna di pertikenon atau arong alianuna jalan liling arong dari pahiman jalan di pertikenon petokku gabok matutu na di pinangani sakap niro kami marhiten siani itokku nung di pukaho rumah tanggamon anggiat matutu gabok matutu songon nalok niya dua asa takemen na umalang garing kang majaraga roga dibuat anak ma perkayu balang jala paranak perburu permas jala pare jala dileku be ope di holeku hasian langsung nabi semua di mana di hamu anggiat matutu dilai sisa datangnya kita asa anggiat rumah tanggil lairo bui naloni huton jaka nanai rumah tangga di punya muna kaduan walau tu sonope di lain itu nami nabu terpasat kami songon ulas separas studi rasma roni perdanya muna songon pasaton ulason saat sudah main saat murtiang nunga saat pinggan ulon di pasar kamu saat mau pagabian saat topar korak sama-sama apa yang musik Oh,
in nunga di dalam lima songon ulusera patuduhon kami mandokon sin akasinatwam kang dua roha beamu alai sadaro hanama nunga di ramu rabuni rasi lapina dumuni di batara yang jadi ceremoni soal itu katanya mana senari Roma kami pasatun ima songon materhela on adong nalapatanna artina holan ape dia baramon nunga dua pardalamu dua pakatayomu dua nang pardalamu i malapatan ni mata helaw na anda arani adong do haran na matokon umunang ibo ko ti perjudian ina lamang mabuan alay unang tutusyon ni do yakan madog unang ibo ko ti perjudian adong do hiya terjadi songonon lao jaudah manutu ada contoh melek-melekan ina ibu mata helaw mula may mana siya ni Lagi pak kita mata heron inovasi nama. Alanya tinggal cara nari gani kondisi. Dia orang soalnya mana? Orang karena mau nak kape tulang. Karena mau nak tergali loh. Dan berapa besi mana orang? Orang soalnya helak kurang. Jadi pos orang. Omma pada tahun 62 ada mulai sedari orang helalah. Ini gue salah.